Voilà, aql-aɣ di la nature, en pleine nature. Avec Si Crif, nekkni d Si Crif. Wagi d baba-s, Si Lḥaǧ Muḥend Saɛid, Allah yerḥmu. Ata, agi akk d lɣaba. Anti tudrin dahin akkin. Ayt Ɛemran, Agni n Teslet. Voilà. Acu ad d-teḥkuḍ a Si Crif? Daymen aql-aɣ di Buqsir. Wigi d aman n lɛin i d-newwi ɣer dagi, ɣer Buqsir. I tmeqbert, nettḥelliǧ-iten di lǧanaza, nettḥelliǧ-iten ma yella kan nxeddem dagi. Wagi d lpark nxeddem-it d amkan i ṭumubilat, ma tili lǧanaza. Yella lpark di Awksar-inna. Llan yexxamen, axxam aqdim d wahin i d-nṣewwer seg-lli. Wis sin yebna-t Si Lḥaǧ Lḥanafi daxel tmeqbert ukessar ɣef lǧiha n wadda. Wagi nebna-t ilindi, akkagi s lemɛawana yakk n tfamilt. Ɣef lǧiha-agi n wadda. Tura wen-d-rnuɣ yiwet temɛant, yeɛni, n Lḥaǧ Muḥend Saɛid daymen, n umɣar-agi n baba, ad t-yerḥem Rebbi. Iḥemmel ad yi-yawi mi meẓẓiyeɣ akka ɣer leǧmuɛa. Yettruḥu di leǧmuɛa di Tifrat. Nruḥ, iruḥ-d yiwen umeddakel-is. Yenna-k, a Si Crif ad tedduḍ. Ddiɣ mxalafen warraw n gma-s, di tlata yid-sen. Ameqqran deg-sen qqaren-as Lɛerbi, wis sin Ǧaɛfer, amecṭuḥ deg-sen Ḥamid. Mi kkren ad ferqen, atmaten n zik s nniya, ma d yiles rnayen, ttmerkin ɣef umeqqran deg-sen, xeddmen-as leqder, xeddmen-as lqima. Kullec ka sɛan, di cci labas bihum. Sɛan tiḥuna, sɛan lmateryal, sɛan cci. Mi kkren ad ferqen, yebɣa ad sen-yefk ayen s-yehwan kan. Kullec fell-as igerrez. Atmaten-is iɣaḍ-iten lḥal. Uɣalen xedmen-d leǧmeɛ, ixdem-it-id ɛemmi-nsen-agi. Iruḥ-d ɣer umɣar n baba bac ad t-yawi, ddiɣ nekkini. Nufa-n lɣaci iɛum, Allah ibarek. Zemreɣ ad k-d-iniɣ waḥed 200 terras i nufa-n dinna, sɛan littseɛ mliḥ. Akk maṣin heddren, amɣar-agi n baba yeqqim yessusem, yesmuqul akk ddeɛwa amek tella. Yewweḍ-it-id umeslay ad d-yehder, Lɛerbi-nni yugi ad d-yefk udem akk i leǧmeɛ-nni. Mi d-neṭqen watmaten-is, ad s-inin: "Nekk i ken-id-iṛebban, nekk i ken-id-yesnekren, nekk i wen-ijewǧen, ɛetbeɣ fell-awen mliḥ. Ilaq nekk ay awin ayen ilaqen gar-awen." Yuɣal ihedder umɣar-agi n baba, iwala lɣaci yenɣes. Yenṭeq ar ɛemmi-nsen-nni, yenna-yas: "A Ɛebdelqader, anda i yuɣal lɣaci-nni?" Yenna-yas: "A Si Lḥaǧ, ɛeddan s axxam-in akken ad ččen imensi. Tama truḥeḍ ɣer yiwet temsalt ur tefra ara, ur d-tettesseḍ ara ula d aman-nsen. Mačči d lqut ara ččen." Yuzzel-as, yeɛfu Rebbi, liqal iqerḍ-it uqendur-nni, ibedd-asen ɣef tewwurt i wakk ad yeqqimen ad ččen. Yenna-yas: "A lɣaci, d leḥram win ay massen lmakla-agi. Wa iɛemmer-d, wa mazal." Ḥebsen. Lɛerbi-nni yebded deffir-s. Yenna-yas: "A Lɛerbi, d acu n wagi d-terseḍ ɣer ṭṭabla?" Yenna-yas: "Ay amrabeḍ, d lmakla." Yenna-yas: "Mačči ur teqqim ara di lmakla, kul lxir tserseḍ-t-id. Mɛa lxir-agi d-terseḍ akka sufella i d-yerna. Neḥlaǧ qbel lxir-ik d amezwaru, d umkan ɛeddi ɣer lxir-agi i d-terseḍ." Yenna-yas: "Win yebɣan ad yečč, ad yečč, wayeḍ ad isahel Rebbi," s wurfan. Amɣar-agi n baba ẓẓay, yers leɛqel-is. Yenṭeq, yenna-yas: "Ay at leflani, mazal tamɣart n gma-s umexluq-agi neɣ temmut?" Nnan-as: "Mazal-itt." Yenna-yas: "Tzemrem ad yi-tt-id-tawim?" Ziɣ tameṭṭut di berra, tamɣart meqqren, yeɛkef akken lqedd-is, tewwet ɣef tewwurt, tekcem-d. "Mselxir fell-awen, mreḥba yes-wen, lɛeslama-nwen." Nnan-as: "Attan yemma-s." Yeṭṭef-itt-id akka, yeṭṭef-d akka Lɛerbi-nni, yenna-yas: "A tamɣart lbaraka, d mmi-m wagi?" Tenna-yas: "D mmi." Yenna-yas: "Kunemti s tlawin n zik, deg uxxam i d-trebbumt." Tenna-yas: "Wellah ar deg uxxam i t-id-sɛiɣ." Yenna-yas: "Ma tili nnafsa zik timennifrit, ad d-terbu deg uxxam, tella lqibla yettqabalen timennifrit?" Tenna-yas: "Tettili lqibla." Yenna-yas: "Ma tlal teqcict, bac ad teḥǧeb lqibla, ad teḥǧeb yemma-s, ad tessers timceḍt, ad s-ternu lemri, ad s-ternu tayemmust n lemleḥ bac ad tecbeḥ, ad tesɛu tawenza lɛali." Yenna-yas ma ilal uqcic, ad s-ters tagersa, bac ad yexdem tamurt, zik lxedma n wakal. Yenna-yas ad s-ternu ajenwi n ddkir, bac ad yekkat uzzal icebḥen ɛla berra. Yenna-yas ad s-ternu amsed, aẓru-nni n wasif nettnebbih ɣur-s. Yenna-yas ad s-ternu amsed bac ad yaẓay ur iḥemmeq ara. Yenna-yas ayen xfifen yettawi-t waḍu. Ǧǧan-d waɛraben lemtel, qqaren-ak kul ḥaǧa xfifa tǧi f lmizan naqes. Kra lḥaǧa xfifen ur tweǧǧen ara. Yenna-yas yerna tdahanemt llufan. Tenna-yasen dahan-it. Yenna-yas walakin leɛmer teslifeḍ i wudem n mmi-m akka anda aɛrur-is ila ɣ-d-itezzi yuki ɣ-d-yefk udem. Tenṭeq yemma-s ar ɣur-s, yelli-d Rebbi tiwwura. Tenna-yas annaɣ a mmi greɣ-ak iziren i tjebdeḍ deg-i, ur tefkiḍ udem i yemraḍen-agi, yeṭṭerḍeq d imeṭṭawen. Yenna-yas ḍebbret iqerra-nwen, ad ken-d-awen yehwa frut. Di ssaɛtin isers-d ikarniyen, isers-d kullec, kul yiwen yewwi lḥeqq-is. A Mass, d taqsiṭ i Werda. Ma uqmeɣ, lḥemdullah, ma uqmeɣ. Tella tgerrez mliḥ.